bola-bola itu, stop. Mulai. Seng dapa lia. Ambil bola, ambil bola. Ya, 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 ya. Bawa kamari sini. Ah, bagus, bagus, bagus. Awas. Ya Allah. Ya. Aduh, jangan. Habis, habis. Balik. Eh, sepatu ka apa deng kumpul ini, eh? Bisa jadi. Tadi itu bagus tadi tuh, eh. Bola barat ka apa? Sepatu barat. Enak. Apa sepatu? Aduh. Iya, buat ini bagus sih. Ya, duduk dulu, ale, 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 duduk, duduk. Tiga macam. Tiga macam sih, tiga macam. Kurang bagus, kurang. Woi. Woi, turun, turun, turun. More, pi mana di situ? Dong nae di atas terbang situ. Mana nih, di sini dua. Sama, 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 sama. Enak. Enak. Tarik. Enak. Lewat. Iya. Iya. Masuk, penalti. Penalti. Bicara dulu kita. Bicara dulu, ambil, ambil. Iya, iya. Masa we harus saja. Iya, iya, iya. Menang kah? Iya, dia skor ampa langsung, dia ampa gol. Dia ampa gol langsung. Dia bilang sini paling enak, ya. Iya, kan, tadi bilang sini paling enak. Hei, hei, hei. Ih, panas itu. Begitu dia, begitu terus. Ikan ini paling enak dia, nasi ikan ini. Kucing. Kasih lagi. Iya, enak nih. Kasih lagi. Passing biar gerak, passing biar gerak. Dalam, dalam. Ose kayaknya dong finalon. Aku belum nih. Bisa lai. Asal main, asal main, asal main. Oh, yang sana. Iya, sana. Kalau ini kan seimbang. Tiga rapat yang terbaik. Hebat. Pedaki. Pedaki. Weh, Fikar masuk Tribun Ambon nih. Tadi bermain paling bagus. Mati, dia mati. Mati ya. Dia langsung. Oh, ini kan. Dia langsung ini. Dia langsung ini, gini. Dia langsung ini, bisa mata gawang ini. Sandi, jaga pegang sama cewek. Weh, Sandi! Weh! Gol lai. Iya, dia bagare enak. Mati. Mati. Ada Pepe. Satu kalo. Main, mana? Lewat. Gol. Gol. Dari balakang pada lari sa oleh pang. Aci! Si kuning sana, sini. Wih, ini berapa gol? Enak, enak. Marsi memang, Marsi. Ade kaka Marsi. Ade kaka Marsi. Terus ini, gila, tadi. Marsi, hebat. Lewat. Turun, balakang turun. Turun di balakang, Messi di muka. Pipi, pipi, balakang, Messi di muka. Warna kuning. Dapa e, dia lewat e. Ayo, kalo dapa, dapa mati. Kasi.